Bendiciones, bendiciones. Aquí seguimos con la continuación del video de la Chevrolet Tahoe. Luz de check-in apagada, cero fallo, gracias a Dios. Y aquí seguimos con los mil fallos. Hasta el momento va todo bien, gracias al Señor. Y así vamos con la continuación de este video. Acelerar. Se ve ya ella desarrollando bien, corriendo bien, gracias al Señor. Y vamos a mostrar en el segundo video cuál era el problema que lo ocasionó un ingeniero dominicano. Si vamos con el video de la Chevrolet Tahoe año 2015, la cual estaba presentando problema de misfire. Bendiciones, bendiciones y queden con Dios.